Ebaire eine omutwe ahu babaire nibagamba aha nkozesa ya intaneti kandi bashabirwe kwegyendesereza. Niinyenda kubagambira nk'omuzaire ngu itwe n'obu twakubagambira bitwingana ki, n'obu twakubagambira ebibi ebirimu, media n'ekintu kirungi munonga. Nikitukorera bingi, nikitunywanisa n'ensi, nituhurira ebi twabaire tutakuhurira. Kwonka Ruhanga w'omutima gwawe nainga shi omutima gwawe gwaba gwaba Tainemu obuhabuzi, tihariho kyaba kyaitu ei barikukugambira eshaaha egi kukihurira. Ruth Joki Mushabe agumiizemu yaagira ngu social media n'omwanya murungi ogurikuheereza kandi okeetegyereza buri kimwe. Positive use of social media eri relative, nikirugiirira oku orikwenda kukitwara. Social media nkayo ni platform nungi erikukwigurira emihanda ahabw'okuba ahu otakuhika nooteerayo esimu, eki otarikumanya nookironda aha simu. Mbwenu n'obuhabuzi, n'omuhanda, neetwetegyereresa ebi twakubaire tutarikubaasa kwetegyereza twaba tutagiine. Youth Worker Rev Ezekiel Byamukama ahabwa North Ankole Diocese asiimire okuheereza abaana baabo obugabe bw'okumanya Ruhanga okuba enyima y'abaana baabo n'okukora ebirungi omu maisho ga Ruhanga n'ebindi. Mumanye ngu aba tibasinzire, nk'oku mwakuba nimuteekateeka ngu babisha abaana baabo, ekyo nakyo kyeteisibwa, ekyo nakyo kigambwa. Manya naaza kubarekura mwahurira. Aha. Ahabw'okuba egyo eshaaha, egyo eshaaha egi ni nyomushana, tihaine nangwa tibukaizire n'okugira ngu haine owaawe arabana. Ma ni nyomushana. Aha. Eh. Eki muramanye mumanye eki. Aha. Ruhanga atuura naagira ati obutoosha, omu biro by'aha muheru ebi, niinyija kushuka omwoyo we omu kanisa ya kikaatsi n'omu barokore. Eminyeeto eyejumbiire omu mukoro ogu eyehaireyo kukora emirimo y'ekanisa nangwa n'okukwatanisa n'obureeberezi bwa North Ankole Diocese okutunguura ekibiina kyabo. Kugamba ahari Naim, North Ankole Anglican Youth Missioners omuri Kikaati ei baarunkinga eriizooba, Naim nimanya ngu neeza kutuheereza eiraka nk'eminyeeto ahabw'okuba tubaire nitushusha abari nka dormant nk'eminyeeto kwonka twaza kwimukira omu kanisa nimanya ngu nituza kukwatanisa twena, nituza kugira cooperation egi ey'okugamba Kugamba kumwe, kumanyana, kugira entaasya eyaitu nk'eitu nk'eminyeeto. Egi egi name ninga egi association eky'amaani okubuurira engiri mbwenu haza kubaho okubuurira engiri kuruga omu minyeeto ya Kikaatsi kandi naitwe twa Kikaatsi nitu expectinga ngu twaza kugira ekanisa ya nyentsya. Beitu obaire ari omugyenyi mukuru Jotham Taremwa asiimire Ow'ekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni mukuru w'eihanga okureeta obusingye omu ihanga n'okutaho entunguuka. Naayebare bikaba bitari biti. Aa manya itwe abaabaire bari Luweero emyaka etaano hatariho kanisa, hatariho mubuurizi, hatariho mwahure, hatariho Bakristaayo ngu nibeeteeranira aho nibashaba. Ekanisa zikingire, amashomero gakingire, buri kimwe kyona kikingire. Noirukanga noohunga otakumanya n'ahu orikugyema amasasi nigareetwa oku n'oku. Emyaka etaano. Kwonka obu obusingye obu obu twine, Mugume mushabire Purezidenti Museveni kandi tugume nitumusiima ebiro byona. Ashabire eminyeeto n'abantu boona ku obururu buriyo nibwija omu ihanga ryona kandi beihemu okujumiirana n'okugamba kubi. Noohagira taremwa, otashiisha akajwengye n'ondiijo oyetsimbire. Iwe gamba ebirungi bya Taremwa kandi ebiriho kandi ebirikureebwa n'ebimwe naabibagambira. Kandi ku oraba noohagira akajwengye, gamba ebi yaakozire, ebi yaabaraganiise, n'ebi yaabakoreire. Amakuru aga gashakwa Canary Mensah abwa Sky Television ag'enshonga omuri Kiruhura.